ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡꯂꯩ ꯀꯧꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯌꯥ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯣꯏꯖꯪꯅ ꯈꯟꯕꯤꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ 7 ꯁꯨꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ 7 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏ 7ꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥ 7 ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯝꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯣꯔꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯗꯦ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯀꯣꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ 7 ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕꯤꯗꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯦꯝꯈꯥꯛ ꯅꯠꯇꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯣ ꯀꯣꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯂꯩꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯊꯥꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯀꯣꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯦꯝꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯨ ꯃꯥꯟꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯔꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯃꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯟꯗꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯧ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯖꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ 7 ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯏꯃꯥꯟ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏꯀꯣ ꯉꯍꯥꯟꯗꯁꯨ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯅꯦ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯦ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ 7 ꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯇꯥꯗꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯧꯅꯥ ꯉꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕ 7 ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯋꯥ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯍꯟꯇꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 7ꯃꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯅꯦ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯖꯍꯧꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯁꯤ ꯎꯃꯪꯗꯅꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯨꯝ ꯍꯜꯂꯛꯐꯝ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯈꯪꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ
Palem Panthau Anidasu Kangalarossi. Hoi tada, Maduna Parani, Adu Oirabadi, Isini now a koi tarunane, Kulasida, Tabak Torum Tobo Kudinda, Kunjasi Nasu, Matam Chupagi Oina, Sintana Biragani. Numidangi Tarama Telukoi sing, Java Takpa Loina Krabamatunda, Mahai Mahai, Magi Kada, Tumba Changla Kirami. Korisu, Mahaki Kada Tumba Changlak Lami. Tumlamdagi Matam Aduda, Mahakna, Matam Ayambada, Ira Thongni Jaba, Nungo Adubu Kurum Jaranduna, Tumtha Kirami. Asumna, Tengjelaklaba, Ahing Tanglo Aduda, Korigi Komlen Manglanda, Mangtak Ama Oina, Masak Masade Ude, Konjel Kak Oina, Korida Asumna, Hairak Lami. Awa Pamda Tagadore, Nahaki Awabada, Aihaknadi, Ngak Tok Pirabani, Asum Nongpok Pangna Chatlaga Laiba, Asukpa Umang Aduda, Aihaki Kongul Lira U, Aduga Aihaki Aseng Saktam Ado, Soidin Uba Panglagani Kori. Asumna, Nasonana, Korigi na Kong Mayada, Sontangna na Hairamba, Wahai Sing Aduda Kori, Taibang Mang Pang Narak Lami. Is, Karima Tongno. Haujikta, Aihakin Napada, Paudam Lamliba, Wapam Sing Aduna, Karibu Toklagadaba. Aihak, Section Mamatautai. Asumna Kori, Makata Nadi, Tumtarudre. Nong ngan pung Taurakba Matamsu, Wairak Lami. Maram Aduna Ngasidi, Kori Yahongan na Haugat Lami. Mayamba Sing Amadi, Palem Panthau Makoi Anina, Yahorak Tringay Aduda, Kori na Yungi Tabak Inkang Pumnamak, Loina Tok Lami. Matau Aduda, Palem Panthau Makoi Anina Su, Koribu Yamna Tagat Lami. Ngasidi, Icha Aton Base, Maram Yamna Moida. Pare, Aduni Dana, Nupa Macha Haibasidi. Mayamba Taruk Sing Adusu, Koribu Tagat Lami. Adubu Makoi gi Mabuk Ningdadi, Singnaba Amadi, Kalakpa Amasu Paunarami. Machanupa Tarukna, Apokpa Apokpida, Wapam Ama Hogdorak Lami. Machanupa Ahal Aduna, Asumna Hairak Lami. Palem, Panthau, Tabi Yudo, Nacha Aikoinane, Lakliba, Nongmajing Numit Asida, Aikoi Ichin Inauk Tariet Makka Loinaduna, Umangi Mapam Singda, Satan Bachacharuge, Kulge Harau Kumhai Matamsu, Naksilak Ledo. Aduna Sa Karadi, Aikoigisu, Taurang Tahubuna, Patra. Kwaigi Machanupa Ahal Aduna, Hogdorak Liba Wapam Sing Aduda, Apokpa Apokpi, Makoi Anisu Yarami. Apokpi Aduna, Asumna Macha Singda, Yengduna Hairaki. Pare, Isa Singna Adumna Bukhalabadi, Karisu Kaide. Ado, Nanau Aton Base, Nakoina Kara Sexina, Pubiyuko, Nakoina Su, Hena Kangli Baduni. Nanau Aton Base, Kaya Missing Nasing Deko. Adumna, Apokpi Palem Aduna Hairakpa, Wahai Sing Adu Tabada, Kori, Mapukningda Nungsiraduna, Hairak Lami. Palem, Nasa Hujikti, Sauba Sare Mapung Maray Parakle. Karisu Toina Ningsha Tibirugano. Iyamba Tarukmak na Lairingay, Nasa Karisu Kudong Tiba Nangloy. Manau Atonba Korigi Wapamadu Taraga, Mayamba Taruk Adudi, Lona Yengnarami. Asumna Numising Haukiduna, Haina Kiba Nomajing Numit Adu, Yaurak Lami. Makoina Pugadaba Potlam Sing, Kuchu Tanglen, Kaya Painarami. Amadi Chana Tangnanaba Potlam Sing Suna Purami. Kori di Mahakna, Lona Irat Thongni Jaba, Nungo Macha Adusu, Mayamba Taruk Singda Kangandana, Lona Purak Lami. Matam Laiba Kibikta, Nungo Adubu, Kori na Thadok Lamde. Asum Koina Lakpa Matamda, Makoi Yamna Chok Tharami. Asukpa Umang Adugi Saruk Amada, Makoi Tarien Makpotha Narami. Makoi gi Chana Tangnabasing Adusu, Asum Sarakpana, Loithokirami. Kwaigi Mayamba Aduna, Manauk Singda Asumna Hairak Lami. Inauksa, Haujikti, Aikoi Sa Singsu, Ningti Jana Pabangamdri. Adubo,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯑꯆꯥ ꯑꯊꯛꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯤꯔꯨꯆꯣ ꯐꯒꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯊꯤꯖꯔꯨꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯅꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛꯁꯨꯕ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯜꯂꯛꯅꯔꯝꯗꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯉꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯂꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯕꯨ ꯀꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯆꯠꯇꯨꯅꯅꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯤꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯋꯥꯒꯅꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯁꯣꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯅꯅꯦ ꯃꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯣꯏ ꯊꯤꯔꯨꯔꯣ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯎꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯔꯦ ꯐꯥꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯊꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯃꯉꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯆꯨꯝꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯅꯥꯎꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯔꯥꯛ ꯇꯝꯖꯍꯧꯔꯁꯅꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯋꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯉꯥꯎꯅ ꯍꯧꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯉꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯊꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯈꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯔꯥꯝ ꯈꯧꯔꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯅꯥꯁꯣꯟꯅꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ngasi haiba numit asidagi hauduna aihakna semdokpirabani nahakna aihakpu matam leiba khibikta ira thauni jabagi mahaidi lemnamak phangjaro haugatlu asum nongpok pangna chatlaga achouba ising khong ama leiramgani hairiba ising khong adu lan thoklaga makharomda haithakhiba apikpa khong lambi aduda chatlaga asukpa narak mongsong adugi mayada achouba ujau urel amakhak hauramgani hairiba ujau urel adugi makhongda surung amakhak leibani surung adu nahaki damak hana semduna laikhrabani surung aduda nahaki mamang mapoki wari sing
loina ningsing lagani haugatlu nupa macha asi haiduna khonjel aduna nasonana lauramduna malang ipom lakta tin khirami umangi liri liri silakpa malang ipomna kori gi masada thenglakpa matamda mahaki wakhal taraklami masadu khara makhaidi chokthaba pharami kori mikap khangthok thoraklami aduga mahak phuk haugalaki is ai hakti waman khibana tumtharu redana haujikta ai hakki napada nasonana hairamliba aduna karibu oirigaba wafam sing adu asum nongpok pangna chatlaga achauba ising khong ama leiramgani madu lan thoklaga makharomda hai thakibada apikpa khonglambi aduda chatlaga asukpa narak mongsong adugi marakta surung ama lei haiba adubu oithokadoribra chattuna amuktabu yenglage asumna kori mahakna mayambasing adu thirakkhibagi wakhal pumba matam aduda pungkaw kauthoklammi madudagi mahakki manglanda taklamba adugi mafam tana mahak makha tana khongsanba hauraklammi asumna nongpok pangna chatlaga ising khong adu thengnarami is manglanda takpirambasing adu chumba soidre he taibang palu sembiriba mapuna hakna karisu khangjadriba nanai aihakpu afaba lambida lamjingbiu ko ising asisu onthokna lukreda khujo amatang oirabasu thaglakhige aram khorangbanasу yadre masidi kanade paktharaga hekta thaklage onthoknabo mahaw laina ing launa haw khreda loknunggi ising asidi aram khorangbaga pungko hekko ida adudi aihak makha tana amuk changsinduna yenglage asumna kori ising thakpa loiraduna mahak makha tana chatharami asumna makha haitharakpada apikpa khongna chatnaba yaba lambi macha ama phanglammi mahak yamna sungaklammi ngaihak asum chatlaba matungda narak mongsong aduda chaurabo ujau urel pambi amakhak masa mareng phana haurambadu thengnarami achauba ujau urel pambi amakhak hauramgani haibadudi tasengna haudi hauramlidana surung amadongna tauba amasu lairine masibu sa kai singi makol yarek phamga oiramlabadi kori aihak soiroi sa kai singna sarak tamkhiba hoida nupa machanabu karigi thauna hangani changdadi changlaga yenglage makha tana surung aduda korina kumtharaklami surung adusu matam kaya haujin khibana napi singnang mirang mahum kayana makol sajilami surung manung adudagi chauraba lamlakki sekpi kayamasu korina hek changsinbaga paithoraklami matau aduda koridi haiphet pakhatlami mahakna surung aduda asum changsinlakpa matamdadi manungdadi phanayamna chawba surung amakhak oirammi sidi onthoknasu chawkhreda mapaldagi ahanba changlakpa matamdadi yamna pikpa oina tawi aduga manungsidadi miyoi chama chaniromdi leiba changani kari karino leiribasing asina asi haiduna korina asum yenglakpa matamda nungda hakpa laigi mitam kaya sing leirami mahangna asum changsinduna yenglammi matam aduda yamna chauraba nungau amada haktuna ningthijana semlaba laigi mitam amabu uraklami madu uruba matamda mahak yamna ngaklammi masigi nungau mitam masidi aihangna ira thongni jaba adu nattabrane manida onthoknabu manakhre aduga matau kamdongna mafam asida asi haiduna mahakna purakhiba nungaugi mitam adu puthoktuna yenglammi matam aduda nungau macha aduda karigumba angakpa mangal amakhak paithoraktuna chauna khinduna leiriba nungau aduda mangal adu paisin khirami
aduga laigi mitam adugi mamittagi arangba mangal amakak paithoraktuna kori gi mamitta yairammi matausing aduda kori di angakpa amadi akiba kayama phauraklammi mahaki wakhalda khanghaudana mamang matamgi mapok ama khangning ningsinglaklammi kori gi mamang mapok matam amada mahak asi laigi mitam kaya saba khutsa haibagi lambida lamba laitraba miyoi amakhak oirammi maram aduna laibaki ningthongna mahakpu mana mathum kaya supiduna ikai khumnarammi sana konungi ningthaugi damakta laigi mitam kaya singsu mahakna sarammi matam asida mahaki koloi minglen laitengba haina maming chatlammi laibak kaya singdagi laitengbagi mafamda khungi oiba laigi mitam kaya su sabinaba haijaraktuna miyamgi thogal matam sangna tauraklammi mahakna mahaki thabak thoramgi damakta aronba kanasu khangandana umang amagi ujau urel pambi amagi makhong manakta surung amakhak sarammi hairiba surung asida mahakna laigi mitam kaya masu haktuna semlammi mafam asida mahaki awa pothafamsu oirammi mahaki loinabi tenbinadi mayamgi thogal asi matam khajiktangdi lepinaba haijarami adubu laitengbanadi khak yaramde karino nupi aihakna tawriba thawase laibak miyamgini masi tawdana aihakpu kari taw haibage tenbi saurangna hairai ho miyamgi thogal tawbadane thawai aduk lukhrabadi yum asidana nachanupa apikpa asiga aihaktaga karamna lehogani nahakti miyamgi thabakni haidanane mafam amada amuk chat pangchatta chatuna leire masidabu karamna yum asida pikliba ichanupa asiga lehogadage tembina haiba wafamsing adusu chumdabadi natte laitengbagini haibada machin manaw ani subasu natte apokpa apokpisu nauna kainakhi mahak wakhal munna khallaba matungda asumna khumlaklami phare nahakna hairiba wafamsing ado aihak yarage ado hojik aihakna semlamliba loisindriba lai khara leiriba singase masi hana loisilaga nahakna haiba pumba ado aihak lepage adu oirabadi nahaki naning thunglaba natra wafam aduda tembi makha tanadi karisu hairamde nongmagi numit amada sana konungdagi paw amakhak chelaklami maram aduna laitengba sana konungda kadaba yadabana karaklami ningthaugi maja ibungo taruk poklami maja ibungo taruk sing aduna laitengbagi mathakta matam pumbada aronba lani kaya thadokduna kupsen senahalami ningthau yanguna laitengbagi mafamda asumna hairaklami laitengba nahakna hojik pairiba laigi mitam sing asi lakadoriba khulgi harau kumhai asida puthokpa nanggadoribra masi hek nangdaba tarabadi ningthau aihak ase atopa laibak ningthaugi mafamda mai khuba oigadoribani iningthau nanaina lakadoriba khulgi harau kumhai ase nangnanaba ahing nungthil tumba chaba khangdana honajari loisilakadaba khajiktamak mangairakle phare nahaki awamal dine matik chana ningthau aihakna laibak miya mangda katkani do adudi nahaki nathau ado pangthok charuro phagani do iningthau asi haiduna laitengba ningthaubu khurumjaramduna thokhirami aduga lai kayagi mitam safam adomda laktuna thabak haurami majaibungo taruk aduna laitengbana laigi mitam sing adu sem saba uraga kalaktuna asumna sarok sinarami yambung hal nanaudine masigi laire machase loisin khibana phagadawa male yambung halna mita khiba mahaki taloi tembi busu yambung halgi oiba phanghogdaba tasengna makki tembi asi laisaringai matamda
ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯜꯅ ꯑꯄꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯒ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯕ ꯈꯤꯕꯤꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯗ ꯆꯜꯂꯕꯤ ꯇꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯜꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯇꯔꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯇꯍꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦꯅꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯏꯄꯥ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯃꯥꯏ ꯈꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯇꯣꯟ ꯇꯣꯟꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜ ꯃꯗꯨ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯌꯨꯝ パンꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯅꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯡꯂꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯎꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔ ꯃꯨꯟꯕ꯭ꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯇꯣꯟꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯁꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅꯅꯦ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯍꯜꯂꯁꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯍꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯃꯨꯕ ꯐꯤꯅ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯕꯨ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯤꯄꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯍꯥꯛꯂ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯥꯎ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯈꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯔꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈꯣꯗ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯀꯥꯎꯁꯜꯂꯣ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯊꯤꯟꯖꯜꯂꯣ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕ ꯃꯈꯨꯠ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯇꯦꯡꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯃꯥꯏ इहिंग नाहिंग ताबा मखै यामना फिबम थीना सोक्लम्मी महाकना यामना वाना मयुमदा यौरक्पा मतमददी महाकी तालोय अमदी पिकलिबा मचानुपा अदुसु थवाय याउद्रबा हक्चांग ओइना तादुना लेरम्मी मतौसिंग अदुदा लाइटेंगबा थमोय सोकना कपचरम्मी महाक तौफम अमता खंगलमदे अदुमना महाकना लाव खोंगदुना कप्पा अदुदा अतोपा खुंजा खरना तारदुना चेंसिनरक्तुना येंगलम्मी अमदी अवाबा अदुदा सरुक यारम्मी असुमना लाइटेंगबा महाकी तालोय अमदी मचानुपा लैखिदबा अदुदगी महाक वाखल अमा इचोय चोयरम्मी निंगथौगी लाइगी मितम साबा अदु लोइसिंदबा अदुगी चैरा कीबदगी महाक नारोंदा लोना चेलक्तुना कनानासु खंगद्रबा उमंगदा महाकना हाना सेमदुना लैरबा सुरुंग अदुदा लाक्तुना मपुनसि चुप्पा लाइनिंगबा मिसक अमा ओइना पुनसि लेलक्लम्मी असुमना साबा थकपा खंगदना अहिंग नुंथिल अनिमक्ता महाकना निंगजरिबा अदु महै यालम्मी नोंमदि महाकी मंगलांदा मंगताक अमा ओइना असुमना फावरक्लम्मी महाकी तालोय अमदि पिकलिबा मचानुपा अदुगा पुन्ना निंगथौगी मबुक फत्रबा मजाइबुंगो तरुक अदुना मिओ थीना सराक तमलबा मतुंगदा याइबी थवाई लौखिबा ओइरम्मी मदुदगी लाइटेंगबा थमोय सोकना ताइबंग मंगफाउनदुना कपचरम्मी असुमना लाइटेंगबना लाइनिंग परे चेलकपना मरम ओइरगा मबुक फत्रबा निंगथौगी मजाइबुंगो तरुक अदुगी मफमदा फत्रबा लाइवा तिनवा कया तौदुना लमन खुमलम्मी असुमना लाइटेंगबना लाइनिंग परे चेतुना लैरिङै नोंमगी अहिंग अमदा यामना चावरब तांगजिलिन अमा लाक्तुना
laitengbabu chiktuna yaibi thawai laurammi tangjelin aduna thawai lauriba adu icham chamna laubadi oiramde laitengba mapok amagidamakta taibang sembiba mapuna pangthokpo oirammi asumna haukraba mamangi mapok amagi waribu loinamak korigi mamitta uraktuna kori mamittagi mapi tana sintharaklammi haujikti haujiki mapok asida mahaki mayamba taru asimakni mamangi mapokta ningthaugi majaibungo taru adu ngasisu koribu manghananaba hotnaba khujin thaurangni haiba korina pumnamak khanglare madudagi surung adu mahangna asum koina yenglakpa matamda laitengбagi thawai yaudraba kuiraba saru polang adu korina thengnarami madu ubada kori thamoi sokna kapcharami asumna korina mafam adu ningthijana sitok sengdoktuna surung aduda mahaki mayum oirammi umang aduda aphangba manamasing haira kaya chaduna mahak punsi lelammi aduga mahaki mathau oina laining parai chetuna ningjarami asumna punsi lelakpana haujikti mahak yamna khang haiba laiwa kaya haiba misak ama oiraklammi mahakna ahal oiraba nupa amagi saklon lauduna sahi mangagi matungda mahaki khul aduda thunglammi mahakna khul aduda thunglaba matam adudadi khul aduda ana layong khangdana mioi kayama naba yekpa laikatnaba ngamdana adumak thawai mangba kayamasu yaurammi mikap mirau kholtana khul adu pumnin nilammi numit tathokkhiduna korina yum amada changduna asuna kaurammi yum masibu kana kana leibage ngasigi ahing ngasi matangdi aihaki yarek pham pibiyuba imung lomdagi saurangna nupi amana asumna lauduna chaihalai ho kanano mapanda urau tharauri dubo leite yum masidane mitomna ahing yarek phamga asuk yamna ana layong kannaraba matam sidabu kari thoksarino chalo yum masidane changja pham pibam leite chalo atopada yengusu chalo wahai adu tabada kori momon noktuna mafam adu thadoktuna atopa yum amada amuk changlaklammi matam adudasu ngasai yumbu aduna haikhibagumna changjafam pibiraklamde asumna mathang lakpana haujikti kori tasengna mahaki yum aduda yauraklammi haujikti makhoigi yum adu pungon olamle mahaki mamitta adungai matamgi machin manausing apokpa apokpi makhoi anidusu ningsinglaklammi umang adudagi macha tarukna thawai nungaita halakpa aduda apokpa apokpina hangba matamda machanupa khwaigi ahal aduna yamna thawai wasinaduna asumna hairaklammi palem panthau aikhoibu kari haina hairasige macha singi awaba sakpham aduda palem panthau makhoi anidu ningsa thirami apokpana hanglaklammi ibungo nanaw tondubu kari dawba yaurabage se hayo ipada panthau inaw tondo umangda aikhoina sa thirakpa matamda adumak thiba khangdana mangkhre wafam adu tabada apokpa apokpi makhoi anisu makhoigi hek pokchaba macha oirubana mamang thakta makhoina kaya thawoidana khankibasing adu haujiktada ningamdaba kaya ama phaunaraklammi madudagi makhoi thamoi songna tengtharami asumna korina mamitta uraktuna mapi ira chelami mahakna mafam adu thadoktuna chatlage haiduna makhong adu thangdoktuna chatkhige hek tawba maktada matung lomdagi ahal oirabi nupi ama khakna makhutta thaumai paiduna thorakpaga mapa hek chana ruduna asumna kauraklammi amuk tangaibi khoba nahak pu kanano korina khonjel adu tabada laithoraktuna yengthoraklammi matam aduda mahaki apokpi adu oirammi kori mamitta ira chelami adubu mahak asengba sing adudi haidoklamde asumna minamladuna ahalgi khonjelda asumna khumlaklami yum masida ngasi tangi yarek chanaba hangjage haiduna changjarakpani aihangna chatkadaba lambidu yamna watli numit takhibana handokkhre ahal oisilaklabi nupi aduna
makha tana hairaklammi. Sumdawbani hꯧꯖꯤꯛ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯤꯄꯥꯏꯅꯔꯦ. ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯣ. ꯀꯝꯗꯧꯒꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ. ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯣꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛ ꯍꯟꯕꯤꯌꯨꯕ. ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯟꯖꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯐꯤꯗꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯔꯤꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯤꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯆꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯃꯪꯗ ꯐꯪꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯂꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯦꯝꯂꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯥꯎꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯔꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗු ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯊꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯣꯔꯤꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯍꯤꯡ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯗꯦ. ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ. ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ. ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯝꯅ ꯄꯥꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯅꯥ ꯏꯁꯥ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯈꯥꯗ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ. ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯂꯕ ꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯦ ꯈꯪꯉꯨ. ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯕ, ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯦꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯟꯕꯗ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ?
Yongna noktuna khumlaklami. Ining thaugido kiri oiramgani namu taibang mi son khraba adunabu kari tawjaba ngamgadoribano asi haiduna machindu makhutna khumjinjaraga phak phak noklami. Iroina amuk makha tana hairaklammi. Pumna mak oiduna su aikhoina asum tabada namu taibang mi singse marau yamna chawi lausing yamna singi haine adugi oiramgani da. Ining thongna mafam masida namu taibang mi amatta changhan ba yaroi hairibado asi hainaduna makhoi ahum madu wari sara saraduna chanakhirami. Asomda tampaki khul amadani yamna lairakraba lausing yamna singba ningthau kauba nupa macha amakhak leirammi. Mahaki apokpa apokpi makhoi anina machagidamakta chokthaba naidana honabirami. Khul asida yamna ina kairak khunba limaba kauba mioi amasu leirammi. Mahaki machanupi masak matau yamna phajakhrabi Hongchong kaubi amasu leirammi. Ningthongna piklingaidagi hauna Hongchongga punna sanaminaraki chamin thangminaraki. Hongchong hoigi yumda ningthaugi apokpa apokpina thabak kupnom suba lakpa matamda ningthausu adumak yauraklammi. Hongchongga punna ningthau makhoi ani sanaminarami. Matamna asum haukhibana haujikti ningthau amadi Hongchong pakhang leisabi phanaraklami. Khulgi achikpa lamhang amada ningthau phamduna wakhal nungaitana leirammi. Asumna aikhoi anigi marakta lamnarakani haibase nongmata khaludeko. Lairabagi punsi nahak asidi kanhanasu singthabinaba leite. Ningthau mamitta pirang kaya sinthajaduna thingba ngamdana kapcharami. Haukhiba punsi kayagi thaudok kayama mikup aduda ningsinglaklami. Nongma nongmagi asum asum haukhibana ningthau amadi Hongchong makhoi ani pakhang leisa pharaklaba matamda makhoi ani angang oiringaigi nungsimari aduna haujikti tasengna pakhang leisa anigi nungsiba oiraklami. Makhoi anigi nungsinajaba matauda kalakpa kanaguma misak ama Hongchongbu khoidajaba apam nungsi phauruba Wangburel kauba nupa amasu leirammi. Wangburelna matam kayadagi Hongchongbu lumduna laklammi. Wangburel mahakti ina kairak khunba mioi amasu oirammi. Wangburelna Hongchonggi palem panthau makhoi anigi mateng kayamasu pangsilami. Hongchonggi apokpa apokpi makhoi anigi wakhalda Wangburelbu yamna phaba mayanupa ama oibada matik yamna chaba misak amani hainasu khalhallami. Marak aduda ningthauga Hongchongga nungsinare ahenba mari thamle haijinduna Wangburelna Hongchonggi apokpa apokpi makhoi anida launam namthaki chirol wahi kayama haijillami. Palem panthau nacha oiba aihakti ichan Hongchongna honglakliba maong matau kayase chingnadaba ngamjade. Lairaba kham thenglaba adusu ningthau hairiba misak aduga Hongchongga leinariba mariese kaya afaba oirakkadoba mandebo. Tasengna haijarabada haujikti makhoi ani adungagi pikta pikliba nawa angangsingi matamdo natre haijariba. Wangburelgi adugumba wahi wata wangangsing aduna adumak Hongchonggi apokpa apokpi makhoi anisu wakhal loina tarammi. Numit adudagi hauna Hongchonggi apokpana makhongna thongna ningthaugi mayum mongba maral yaida khongdoiraktuna ningthaugi palem panthau makhoi anida miyoibana taba ngamdaba wahi wata kaya sijinaduna sai thangladuna yamna thina nganglammi. Nakhoibu aihangna luna chana tawrubagi mahairo ngasidi nakhoina amuk onsinduna chagi khalakliba ase mikup asidagi hauna nachanupa ado imongi wakhal thadok halu
ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯣꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖ ꯌꯣꯟꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯞꯅꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯑꯣꯏꯗꯗꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯣꯝꯕꯨ ꯎꯅꯔꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯂꯤꯃꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯒꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯍꯟꯒꯅꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯐꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒ ꯂꯤꯃꯥꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯤꯃꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯇꯥꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯜꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯁꯨ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯅꯁꯨ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯞꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯜꯌꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥ ꯆꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯆꯤꯛꯄ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯔꯥꯜꯌꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯅꯆꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯦꯞ ꯐꯥꯔꯛꯂꯦ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯐꯩꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯖꯔꯨꯒꯦ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯌꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯃꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯂꯦꯝ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯔꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯅꯃꯛ ꯅꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯆꯕ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯟꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯧꯖꯥꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡ ꯈꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯌꯣꯝ ꯆꯥꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯈꯣꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯅꯅꯕ ꯊꯣꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯍꯣꯡꯆꯣꯡꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯨꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯕꯨꯔꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯝꯕꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯡꯕꯨꯔꯦꯜ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ
ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯛꯄꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯞꯂꯕ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯖ ꯐꯖꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯅꯆꯤꯡꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯜ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯌꯣꯜꯂꯁꯤꯗꯣ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯣꯏꯅ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯐꯪꯅꯅꯕ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯕꯨꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯅ ꯄꯨꯅꯦꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯈꯔꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕ? ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ? ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯆꯠꯂꯨ, ꯅꯊꯧ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯆꯣ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯁꯥꯎ ꯕꯔꯩ ꯂꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯠꯂꯨ꯫ ꯐꯒꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯎ ꯌꯥꯟꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯥ, ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯖ ꯃꯃꯜ ꯍꯜꯂꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯗꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯅꯨꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯊꯔꯗꯨꯅ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯒ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯨꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯗ ꯇꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯣ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯎꯔꯦꯜ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯂꯥ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯎꯖꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞꯂꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯔꯥꯃꯥꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯁꯤꯡ
चाबा थक्पा लोइनरबा मतुंगदा तुमना हिपननबा सेम सारदुना तुमथनरमी निंगथौगी मनाकोंगदा करीगुंबा कनागुंबा मियोइबगी खोंजेल मानबा अमखक तारकलमी मतम अदुदा निंगथौ मिकप तपना पांगथोरकलमी वाखलदसु असुमना खलमी ए करीनो उमंग असिदा कनागुंबा अतोप मियोइसु हाना लैरबा जाला तुमिन्ना अमुक्ता हाना खंगतोक्तबा याद्रे असी खल्लदुना निंगथौ तपना महाकी मरुप लोइसिंग कनागुंबा अमत्त खंगंदना तपना हौगलकलमी अदुगा मखुत थांगसांग अमा पाइदुना खांगपोक्संग अदुदगी तुमिन्ना तपना मपालांगदा थोरक्तुना महांगना तारक्खिबा खोंजेलसिंग अदु थिरकलमी खांगपोक्संग अदुगी नाकन ओइरपना मोंगसोंग अमगी मरुमदा खैरोई मतै मनाव अनिखक ताइबंग मिरोलदा असुमना वारी सानरमी खैरोई लाबा अदुना असुमना हाइरकलमी ताबर नुपी मफम मसिदा नमु ताइबंग मी अमत्ता चंगहनबे यारोई हाइदुना इनिंगथौ महाकना हाइखिबा वाफमसिंगदो नाहक काउरबरा खैरोई लाबा अदुगी वाहंगदा खैरोई अमोम अदुना असुमना खुमलकलमी काउजेद्री अदो हौजिंगमक इनिंगथौगी मनाक्ता खोंदोइदुना हंगत हौबना फत्रा निंगथौना मपालांगदा थोरक्तुना मखुत्ता थांगसांग अमा पाइ अकोइबा अदुदा असुम येंगलकपदु उबमक्तदा खैरोई मतै मनाव अनिदु यामना पाखतलमी अकीबा फावरकलमी खैरोई अमोम अदुना यामना पाखतना हाइरई नुपा नमु ताइबंग मी असि मखुत्ता थांगसांग पाइदुना अइखोइबु थिरकले अइखोइ मफम असि थादोक्तुना चेलहौबना फत्रा असि हाइदुना चेनगे हाइदुना सोरो सोरो तौरक्पा मखोलसिंग अदु ताबदा निंगथौना तारदुना खुदक अदुदा चेनसिलक्तुना येंगलक्पा मतमददी खैरोई अनिखक ओइदुना लैरमले मदु उबदा निंगथौ ngakpa amadi harawraduna khairoi amadi mahakna pharami mahakna phariba khairoi adu amom oirami khairoi laba aduna mongsong adomda kanna chensin khirami ningthongna noktuna harawna asumna hairaklami nakhoi oire short plate tawrakliba aside karino aduga hojik waida aihaki napada takhiba miyoibagi khonjel sing aduna kadumdagi asi khanduna ningthau ngakchana duna leiringai aduda khairoi amom aduna yamna pakhatna taibang mirolda asumna hairaklami he taibang miyoiba nahakna aihaki yaibi thawai tari kanbiudo khonjel pikna asumna taibang mirolda hairakpudu tabada ningthau yamna ngakna tungmang leiduna yengthoklami matau aduda khairoi amom aduna pakhatlamba adu khara pharaduna amuk makha tana hairaklami he taibang miyoiba aihakne nahakna phaduna nakhutta pairiba khairoi asine khonjel adu tabada ningthau yamna ngakna makhutta paiduna leiriba khairoi amom aduda yenglakladuna asumda hanglaklami karino lamlaki sa asinabu matau karamna taibang miyoibagi marol ngangba ngamlibana ningthaugi wahang adu tabada ngasai makhai mongsong marakta chensinduna lotkhiba khairoi laba adu thoraktuna ningthaude yengladuna asumna haijaraklami he pukchel chawraba namu taibang mi nahangna aihaki taroibu amukta thadokpiyu aihaki taloi phabi bagi mahutta nanai aihaki yaibi thawai oina lobiyudo adumna khairoi amana thoraktuna hairakpadu tabada ningthau yamna ngakladuna khanghaudana malem leida wanthaduna tarami matam aduda khairoi amomdusu ningthaugi makhuttagi sat nan thoraklami matau aduda khairoi laba aduna tan chap chare khalladuna mahaki taloi adubu puduna chenkhige tawi matam aduda khairoi amom aduna asumna hairaklami nupa ngaikho namu taibang mi asi phattaba mi oidi mandi mahaki yaibi thawai se amukta kalam khisi asi haiduna khairoi amom aduna ningthaugi makhutta
haifetang chiklami. Matam aduda ningthau tapna wakhal taraklammi. Khairoi laba aduna wari pumnamak ningthaugi mafamda liraklammi. He namu taibang mi umang asida lairiba thawai panba sa nga pumnamak taibang mirol ngangba ngamido. Masi pumnamakki maramdi umang asigi ningthau oiriba hingchabi matai manaw makhoi anigi makhutta yai puba khudop yayoiba amakhak leido. Madugi mapaldagi ni aikhoi pumnamakna asumna taibang mirol ngangba ngamlibase. Asumna haukraba matam chahi lising kungi mamangda thokhiba thaudoksinggi wari amabu khairoi matai manaw aniduna ningthaugi mafamda wari liba hauraklammi. Umang asida numit khudingi lainingba nupa amakhak laklammi. Mahak asi atopa leibak amagi amatta pokchaba ningthaugi majaibungo oirammi. Mapa ningthau adudi sada landa yamna khoidajaba leibak kaya singdagi loipot khomgatuna awat apa leitana yamna nungaina palaklammi. Adubu majaibungo asidi lan pamjadaba lan thumda kaya mihogdaba yamna ingna chikna leiba pamjaba mioi ama oirammi. Nongmagi numit amada atopa yeknaba leibak kayana makhoigi leibak asida landaraklammi. Yaibi thawai laugadabani leibak asigi ningthau masamakna loipot kaya khomgatuna mahaki makhada leirakhibani. Adubu hojikti ningthau asigi aroiba matam laklabani. Ya hayya ta hayya pumnamak yaibi thawai laurase. Asumna khudak aduda landarakpa yeknabagi ningthauna leibak asigi ningthaubu lurel kaktuna yaibi thawai laurammi. Adumna yeknabana langoi chansilaklaba aduda majaibungo mahaksu yamna sauraduna mahaki laining parai chetchabada phangjaraba matik mayai pumnamak uthoraktuna yeknabasing adubu khudum chansinduna maithiba pirammi. Madudagi mahakna mapa ningthauna thambiramba sana lupa lanthum pumnamakpu leibak khunjasing amadi mahaki palem leimarembi mangada chap manana lanthum sing yenthoklamduna mafam adu thadoktuna umang asida laining parai chechaduna leiraklammi. Chaba thakpa khangdana ningjarakpa mahaki laining parai adu asum chelakpana matik mayai kaya chenba hauraklammi. Madudagi mahakna makhutmakna yamna ningthijaraba yai puba yayoiba khudop amakhak sarammi. Hairiba khudop asida mahaki matik mayai pumba haplammi. Khudop asi onthokna phajareda. Hojikti yai puba yayoiba khudop nahaki natik nangal kayage matik leibage haibado changyeng chatharagedo. Asi khanduna majaibungo aduna asum yenglakpa matamda hangoi matai manaw anikhak khongban oina tauba mafam adomdagi khonglakpadu taraklammi. O kumgi nongbu kauthariba hangoi matai manaw anikhak leiredo. Makhoida changyeng ase hekta pangthoklage. Asi haiduna hangoi matai manaw anidu majaibungona khudak aduda pharammi. Aduga machinda asumna soladuna khudop yayoiba adubu nalammi. He matik mayai pumnamak yomduna leiraba khudop yayoiba nahaki natik nangalna hangoi matai manaw makhoi anisi yamna chawraba mapangal mathauna leiraba hingchabi olohe. Asi haiduna khudop aduda naladuna hangoi ani aduda thenglammi. Khudak aduda yamna chawraba hingchabi anikha khanghaudana onthoraklammi. Matau adu ubada majaibungodu yamna haraurami. Hangoidagi hingchabi olaba aduna majaibungoda khuru laitaraduna punemjarami. Nanai itai inaw aikhoi anina mapu ibungobu punemjari. Wafam adu tabada majaibungo aduna asumna khumlaklami. Mapu khak haiba yade aihak mafam asigi ningthau.
aduna ngasidagi aihak nakhoigi ningthau oirabani aduga wafam amana mafam masida namu taibang mi atopa kanagumba amatasu changhanba yadiko aihakna manung matam chadan laikhidaba thoklabasu nakhoi anina mafam masibu ngak senduna palau he umang asida lairiba thawai panba sa nga uche waya pumnamak khudak asidagi taibang miyoibagi marol ngangba ngambo oijaro asi haiduna yathang tawbadagi khudak aduda khudop yayoiba adugi mapaldagi taibang miyoibagi marol ngangba ngamlammi maja ibungo asina umang asigi mayai maktada yamna chawraba surung amakhaksu sarammi asumna umang asida taibang miyoiba kanagumba amata changlakpa ngamlakhide hekta changluba thoknabadi adumak yaibi thawai laurami asumna matam kaya haukhibana haujikti majaibungo adusu ahalgi matam oisilakpana mapok amada langon taunanaba mahaki lining pare chechabada mamitta uraklami mahakna ningjariba lairemba aduna masek mangal kayaga loinaduna khongdoiraktuna asumna takpiraklami he icha ibungo nahakna aihakpu adukki matik pukning changna thawal tawjabada ipa aihak ngamkhai leitana peledo haujikti icha ibungo nahak taibang miyoibagi hakchang polang adu thadok lamduna ipagi nakta khongdoiraklo ichagi thaudang amagi damak ipana sem saduna thamlabani asi hairamduna lairemba adu mangkhirami asumna majaibungona matam sangna leiramlaba matungda taibang pal thadokkhirami adumna taibang pal thadokhiba aduda manai hingchabi matai manau anidu amadi umang asida leiriba thawai panba khudimak thamoi yamna songna tengthanarami asumna haukraba chahi cha kayagi mamangda thokhiba thaudoksing adugi wari singdu taruba maktada ningthau khanghaudana mamittagi mapi sintharaklami ningthauda khairoi laba aduna hanglaklami he taibang miyoiba nahaki koloi minglendi kari kaubage waham adu tabada ningthauna asumna khumlaklami aihaki koloi minglendi ningthau kauido wafam adu tabada khairoi matai manau anidu yamna ngakladuna ningthauda punem jarami he iningthau nanai aikhoibu ngakpiudo asuk kuina matam mase iningthaubu amuk halakpa ngaijabada nanai aikhoidi wana khanglakledo asi haiduna khairoi matai manau anidu yamna thamoi sokna kapcharami matau sing aduda ningthau manga chap manarami asumna ngangnaringai aduda chauraba lairen amakhak thoraktuna ningthaubu yesinduna umang adomba tamna pusing khirami matau aduda khairoi matai manau anidu yamna pakhatcharaduna lairen adugi matung inaraklami ningthausu karimata pambai leijaramde mahak yamna pakhatlami makhutta pairiba thangsang adusu laimaida takhiduna karimatongno marup loiseng aihak chauraba lairen amakhakna yetuna pure marup loiseng asi haiduna kanna laujai adubu laujai haibatani marup loising adudi adumak taramdi makhoi pumnamak asibaga pangkhak oiduna yata narami asomda tampaki khul adudani tha amarom houjinkraba matam adu phawbada langphaida sintha pangba chatkhiba miyoi singdu amata halwai naraktaba aduda mama mapa oiriba sing adu ningsha yamna thinaraklami khulgi ahal laman sing punduna watanaduna warep amasu launarami warep adudi naha khara thadokduna thihallusi haina warep tarami madudagi khulgi naha singna chattuna yengluba matamda makhoisu warakladuna makhoi masen asumna hainarami marup loisa aikhoi hogjik makha tana chattuna thibasu ngamgadaba mansilaktre maram aduna aikhoi asumna namthak tawduna hekta khunja singda haijelasi langphaida chatkhiba makhoi pumna maksing ado lamlaki sa kai singi
machinja oikre khulda amuk hanna halwai raklaroi maram aduna haunabagi matung inna makhoi mathau mangam pangthoklasi asi haina hekta haijelasi naha amana amuk makha tana hairaklami maduna pharagani aikhoi amuk makha tana thiba chatlubagi mathau karisu tadre adugi sarukpudina yum sangaida halwai rasi thenglani matamase tasengnamakki naha pakhang adu ina kairak yamna khunba wangburelna taret ki senja pisinduna khunek oina sijinna khibana wafam adu khana khibani makhoi pumnamakna khulda halaktuna launam tauraduna semjin sajinba wahi singda khunja adu thajaraduna adumak haunabagi matung inna poloibagi thoram adu punna pangthoklami ningthaugi apokpa apokpi makhoi anidi thamoi yamna soklammi hongchongsu thamoi yamna soklammi mahak phathaba ngamdraba wakhalna aduma wakhal choikhiduna mimanadabi angawbi haibadu oirammi ina kaira khunba wangburelsu wakhal olakladuna atopa kanagumbi nuja amaga adumak luhongkhirami nongmagi numit amada hongchongna khulgi panthongda phamduna masam mana ipha phana lairingai aduda langphaida sintha pangba chatkhiba yaibi thawai mangkhre khanaramba ningthau amadi mahaki marup loising adu itha thajadana khul aduda thunglammi maduda khunja pumba yamna ngaknarami ningthongna hongchonggi oiramliba phibam aduda thawai yamna nungai jaramde ningthau amadi mahaki marup loisinga tekta kaidana mayum mongba maral yaida khongdoirakle taba maktada palem panthau oiba singsu mamittagi mapi tana kapcharami khunja sing tana naba ningthauna thokkiba thogdok sing adugi wari sing liraklami chauraba lairen aduna ningthaubu yesinduna purakpana umangi mayai maktada saduna lairiba chauraba surung aduda pusalaktuna thamlammi ningthau ngaihak aduda wakhal mangduna laimaida tarammi lairen aduna taibang mirolda asumna hingchabi matai manau makhoi anida yengduna hairaklammi ining thau namu taibang mi asina aikhoigi umang asida sangsillaktuna lairamle mahaki yaibi thawai laurasi hingchaba aduna yamna ngakna yengladuna makha tana hairaklammi ngai kho amuk ta tapthakho namu taibang mi asi hek ubada aihaki wakhal lasida karigumba amadi phauhalli asumna hainaringai aduda matungda tanarakhiba khairoi matai manau anidu mafam aduda yausillaktuna asengbasing adu ningthau hingchaba adugi mafamda hangatladuna khangallami madudagi ningthau hingchaba amadi hingchabi makhoi anisu wakhal taraduna asumna hairaklammi he iningthau asuk kuiba matam masi nanai aikhoina asumna wana khangduna lairakpa punsi marel asidagi amukta kokpiroba asi haiduna khudop yayoiba adubu hingchaba aduna puthoraktuna wakhal mangduna laimaida taraga lairiba ningthaugi makhutta sibirami asumna khudop adu hek sijinba maktada ningthau khangowdana mamit pangthoraklammi mahaki mamitta haukraba mamang mapoktugi masak singadu ngaihak aduda uraklammi tasengnamak ningthau asigi mapok langon asi adungai majaibungo aduna saiwon taurakpa mapok oirammi mahakna asumna mapok asida polakpa ubada umang asida lairiba sanga puna maksuna surung asida khudak aduda laktuna tilammi madudagi ningthau tapna haugalактuna mayam tananaba asumna hairaklammi ngasi haiba mikup asidagi nakhoi pumnamak mahogsagi machatta hanjinba oijaro nakhoigi awaba pumba kokpu oijaro he yayoiba khudop nahakpu ningthau aihakna yathang pirabani asi haiduna khudop adu hek nanbaga hingchabi onduna lairamba makhoi adusu mangkhiduna hanagi hangoi matai manau ani aduda hanjin khiduna mafam adudagi chongduna chatkirami
aduga atopa sa uchek waya pumnamaksu mahaugsagi phibamda hanjinkhirami aduga surung asibusu mangkhirami thabaksing adu pangthokpa loiraduna ningthau mahak makhoigi khangpoksang adomda laktuna potharami ngasai nungthilgi matamda singjang laimaida longduna tukhiba adusu mathanta amu hugatkhiduna karisu tawramde asumna ahing adu haukhiduna inung ngalaklabada makhoi pumnama hauganaraktuna mamai mami tathoknaraba matungda tala pamel ujau adugi manakta laktuna yengluba matamdadi karisu thoidokpa tawda singjang aduna laimaida taramda lairamba aduda makhoi yamna harauraduna tala pamel adu yaladuna yamna ningthijaraba upu kangthol kaya saraduna thangnana lairiba laiba khunsingda yoladuna taret ki senja marang kaina phangladuna makhoi amuk hana makhulda halwai rakhi asumna haukhiba thaudok adugi wari lirabada khunja pumnamak yamna ngakna ningthauda yengnaraklami khudop yayoiba adugi mapaldagi khudak aduda angaubi oiramlabi mahaki nungsibi hongchongbu phahalladuna makhoi ani khulgi ahal lamansingna warepnaduna khudak aduda luhongbirami aduga ningthau amadi mahaki maruploisingbu sikhre haijinkiba amadi maduda chenaba wangburel makhoibuna khul adudagi tanthokkhirami adubu kaina thangda ningthauna amuk thaujanbiraduna makhoibu amuk hanna khul aduda loksinbiduna khul adu khudop yayoiba adugi mapaldagi lairaba amatta laita nunga yaifana pankhirami matang asida ngasigi wari asi loisinjare matung tarakpadasu hena nungairaba wari kayama lepa laitana channel asina puduna lakpa ngamba oijage pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna hanna thagatpa phongdokchari